Ntawm no nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua sawv daws. Kuv rov qab tuaj tham lus ntawm kuv qhov channel YouTube hais tias Hmoob Tsis Sib Hlub no. Ib tsoom kwv tij neej tsa cov phooj ywg nej nyiam saib, thov caw nej saib, thov caw nej mloog, seb kuv tham dag los tham tiag. Yog nej mloog, yog hais tias lawv sau tuaj rau kuv nyeem thiab kuv tham, nej txawm tsis hais tias kuv dag los kuv yeej rov qab hais tias kuv dag. Ho yog kuv tham es kuv noj nkaub tuav npe tus tib neeg nyob tid no ces lub ntuj yeej nrog kuv paub os. Kuv tham yeej tsis ntshai khaum, yeej tsis ntshai npam na, thiab kuv tham yeej tsis ntshai tuj qaug leej twg li. Tus neeg tid txawm yog koj tus los koj nyob koj deb deb, koj tsuas tsa nws tus ntxiab, tab sis tus neeg tid tsis coj li koj xav. Kom koj to taub zoo zoo qhov no rau koj tus kheej, tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus. Kuv yuav tuaj tham hais txog peb cov tuam thawj xov thawj nyob tid xws li Vajtswv Cim thiab Ntxoov Tswb thiab Tooj Siab lawv yuav sib tua na, xyoo 1998 thaum lub 11 hlis ntuj mus rau lub 12 hlis ntuj. Thaum ntawd muaj cov teeb meem tas dab zoov zuag mam xiam na. Kuv tus no nyob ntawd os, tej dej num no kuv paub, txawm tsis nto pua feem pua los yeej txeeb tsis ntau. Nej tsoom kwv tsoom tij mas nej tuaj tim no hnov mas nej hnov txawv li kuv tus no tham, ces yog nej hnov lus paj lus mus cuag xwb na. Kuv hais rau nej tias kuv tuaj hnov nej hais ntau yam tiam sis nej tsuas yog lam muab tso rau hauv YouTube kom teb chaws tias nej paub tab sis nej paub tsis txog npaum kuv na. Ib tsoom kwv tij neej tsa, kuv hais no rau nej sawv daws hais tias xyoo 1998 thaum lub 11 hlis ntuj yuav mus cob rau lub 12 hlis ntuj, Phaj Es Muas Txawj Pov thiab Yaj Tuam nkawd tsis sib haum. Cov kwv tij neej tsa tau tawg Yaj Tuam cov ces Yaj Tuam muab tso los tag nrho Phuv Npiab, Yaj Tuam los saib xwb Yaj Tuam tsis tau nyaib los. Kwv tij neej tsa los, nej tsis paub mas nej hais tias ntshe peb tseem tshuav kaum tawm yim xwb tab sis peb muaj txog ib ob puas yim neeg na, xam cov los twb tsis los tas ne. Ces ntxiv peb cov nyob rau tham thias ntawd thiab ces xav muaj plaub tsib puas yim na, kev du lug lug, kev tawm pluag tshauv tog xwb. Tiam sis nej nyob tim no mas nej hais tias tsawg tsawg, yog nom tswv los tsuas tsis xav tua xwb, nej hais lus yuam kev, tsoom kwv tij. Yog tsis npaum li ntawd cov neeg khiav tuaj rau lub zos Dej Dawb tsis tuaj txog ob peb phav, tab sis cov tuaj no yog cov tuaj txog cov tsawg, cov txom nyem tuaj tsis tau. Nej puas ntseeg? Kuv ntseeg tau hais tias kuv cov lus no yog lawm. Cov tsis muaj kwv muaj tij thiab tsis muaj tus pab ces xav tuaj rau Dej Dawb pes tsawg los tuaj tsis tau. Cov no yog cov coob nyob tim Nplog, cov tuaj cov tsawg. Yog nej paub tsis txog mloog zoo zoo, kuv yuav tig rov qab mus hais txog thaum lub caij Yaj Tuam muab Yaj Tuam cov pej xeem tso los rau roob Phuv Npiab. Kuv yog tus nyob tham thias ntawd. Lub zos ntawd Zoov Zog hu tias lub zos Hmoob Lauj. Zos Hmoob Lauj ces muaj ob peb yim thiab kuv tus no thiab los nyob rau ntawm tej ntug dej ua tsev pheeb suab mas tshais nrhiav rau tej ntug dej. Thaum ho muaj ib tug kwv tij neej tsa hu ua Tooj Siab dhau mus rau tim Vajtswv. Ntxoov Tswb mas yog tus loo ntawm Zoov Zuag kom rov qab los tim no, ces mus tid ces tsis kam los lawm ces Ntxoov Tswb thiab Vajtswv lawv sib phis lawv sib tua ib cuam. Tshuav me ntsis ces sib tua, lawv tso lawv cov lus Nplog tias kas mab kas thiab coob nab thib, lus Hmoob hais tias zaws roos thiab kub zeej kav mus sib tham. Mus txog ces lawv yuav sib tua ces zoo nkaus li koj los ntshai kuv los ntshai ces phom kuj tsis nrov, lawv sib tham tas los kuj tsis mus tsis los. Koj yws yws kuv npau npau los tsev, los txog ces Ntxoov Tswb thiab Tooj Siab nkawd sib hawv sib tua. Nkawd teem chaw sib tua, nkawd hais tias kom txhob sib tua ntawm pej xeem, yog sib tua ces teem chaw sib tua kom txhob tuag pej xeem. Kuv mloog ntsoov na, kuv mloog ntsoov tias sib tua tas pheej kuaj seb twg twg tuag pes tsawg tus. Tab sis thaum Tooj Siab hawv rau Ntxoov Tswb, Ntxoov Tswb hawv rau Tooj Siab ces koj los tsis kam tua kuv los tsis kam tua koj ces nyob nyob ces koj npau kuv chim ces kuv tsis khev koj, koj tsis khev kuv ces Tooj Siab lawv khiav rov qab mus rau tim Yaj Tuam lawm, rov qab mus rau Naj Taub xov xeem lawm. Ces lub caij ntawd kuj muaj kev sib cov nyom, sib txeeb pej xeem. Ib tsoom kwv tij neej tsa mloog kuv cov lus no seb, hu ua kev sib txeeb nom no tsis yog peb cov Hmoob xwb, lwm haiv neeg los sib txeeb tab sis luag muaj teb muaj chaw mas sib txeeb, mas sib txeeb a naj. Peb nyob rau toj roob hauv pes twb tsis tau muaj ev kas laj, twb tsis tau muaj xaj, twb tsis tau muaj xiv a naj tias xuaj, peb twb sib txeeb lawm, yog thaum muaj xiv a naj tias xuaj ho yuav zoo li cas? Nej mloog zoo zoo na. Kuv cov lus no kuv tham mas muaj qee tus tias yuav tuaj thwm tej yam niag mob niag siab, tab sis yuav tau thwm hais tias yawg thiaj paub zoo. Lub caij lub nyoog thaum ntawd siv a naj, kuv kuj tsis koom tes, kuv kuj mloog tias ib tug twg yuav tuag coob tshaj, tiam sis txog thaum kawg Ntxoov Tswb los tsis kam tua Tooj Siab, Tooj Siab los tsis kam tua Ntxoov Tswb, ces lawv thim rov qab tas, ces lawv ua siab tsis nyob lub teb chaws Phuv Npiab sab nraum Naj Ciab Naj Kas. Ces dhau qhov ntawd kuv kuj nqis los ua hauj lwm li kuv tham yav tas ntawd ces neeg tawg tag nyob rau tus laj cog Doob Tus Txiaj khiav rov qab mus rau tim Nab Taub no xeem ces Zoov Zuag cov pej xeem, Vajtswv cov pej xeem no tseem khiav raws lawv qab mus nyob rau tim Nab Taub xav xeem. Muaj tej tus mus txog tid mus raug ploj raug tuag. Thaum tawm los mus lua ces hu tau rau kuv ces tias tus no los tuag, tus no los tuag lawm. Tej qub lus xwb os, tsis yog peb tseem yuav ua na. Nej to taub zoo li mloog cov qub lus no kuj muaj kheeb thiab muaj khaws. Tus ntxub kuv mas hais tias cas yuav tham qaub pob ntseg luaj, tab sis koj mus nrhiav puas tau ib co lus los tham muaj kheeb muaj khaws li kuv tus no. Ib tsoom kwv tij neej tsa, kuv tham kuv feem xwb, nej feem kuv tsis tham. Kuv txawm tham tau siab thiab qis los yeej muaj tiag tiag. Kuv vam thiab cia siab tias koj muaj hlwb koj yuav los mloog twb ywm tias ub lawv nyob tid lawv ua li ntawd sas, yawg tham tau li ntawd, lawv zoo li ntawd sas, koj thiaj yog tus tuaj txawv teb chaws, koj thiaj yog tus paub tab. Ho tham li no koj tseem npau taws, koj tsuas yog khav theeb ntawm koj txoj kev kawm xwb. Es li no xwb, peb cov neeg no peb hais lus tham mas xaj, peb hais lus tom tsev, peb tsis hais lus vib thab nyas xaj hais tom hoob hiab, saib tsis taus luag na. Li no xwb, sawv daws nyob zoo.